Maupay nga adlaw ha aton mga viewers. Guys, adi na liwat kita nagbiyabiyahe. Pakadi kita hiton usa nga barangay ha bungto han Llorente, an Barangay Macaanga. An dalan pakadi ha Barangay Macaanga, pagtikang po kamo guys sa bungto han Llorente, may dalan padiretso pakadto hiton kan ato, an right side naman nga aragianan in amo po an Barangay Macaanga. Guys, para po hiton aton mga viewers nga diri pa nakakapasyada ngadi hiton ira barangay, amo po ini nga may-ada kita mga mini vlog hiton mga lugar para an sugad han mga taga Macaanga nga maiha na waray makakauli or an ira mga pamilya nga nahihidlaw na han lugar, pamaagi hini nga aton vlog in mahuhuwas gihap iton ira kahidlaw. Pakasulod po naton guys hiton ira barangay, ha Barangay Macaanga in makikita po naton an ira plaza. Waray pa po hiton niya covered court, kitaa niyo guys. Poste pa la iton aton makikit-an. Ada gihap an ira barangay multipurpose hall, stage san ira plaza, ngan didto hiton ligid an ira simbahan. So nakikita naton iton ira plaza in mahulos, dara kay mauran gud didi ha Samar guys. So dako gud talaga nga bulig hin naka-covered court na iton barangay, iton ira plaza kasi diri na mauuranan kun ano man it mga ganap didi hiton barangay, ngan diri na gihap papasuan iton mga tawo. Matikang kita hini nga dalan, harapit hadton ira plaza. Aton ipapasyada an aton mga viewers han Barangay Macaanga. Didi po kita matikang han syahan nga kanto, harani hini nga may waiting shed. So, tikang didto hiton waiting shed, guys. Makikita naman po naton an simentado nga dalan didi ha may pawala. Amo po ini dinhi an aragianan, matuhos gihap ngadto hiton dulo, pero didi hiton tagliligid, may-ada gihap nira mga pipira nga kabalayan. Mga uroantaw kay puno iton hira hin mga garden ngan hagluag nga mga natad. Dinhi gihap guys nga ira lugar in may-ada gihap kuno hira mga pakabuhian. Sugad han aton napagpakianhan, amo nga mamingaw an ira barangay kay karamihan an mga tawo nganhi nga naistar in nagbubulawan. Amo po an ira pangita. Nag-aano hiton gold, yung ginto. Habang sinususugta an ira dalan, didi naman guys, it unan, so kon nakikita niyo, damo dida an mga tawo. An mga barangay officials is nag-aayos han ira source han tubig, ginlilinisan nira an mga tubo para matanggal iton hugaw. Ngan ginbuburuligan nira para layon mahigamitan iton ira gripo nga mamay-ada nangahaw daloy. Kay importante gud kaupay iton tubig guys hiton barangay, lalo na hiton ira barangay kay harayo pa iton source han tubig, makadto pa hiton sapa, antaw hiya han mga kabalayan. So, importante talaga an gripo han kada tagsa nga panimalay han Barangay Macaanga. Good job po hiton aton mga barangay officials dida ha Barangay Macaanga, ngan damo-damo nga salamat hiton iyo suporta han aton Team Llorentehanon Vloggers and Content Creators. So, nilagpas kita guys hadto nga mga trabahante han tubig. Amo na ini dinhi nga kanto an aton inudngan kay an lugar han Barangay Macaanga is na-square la po hiya. So, adi na kita hiton dulo. Ini nga aton pinapakita nga mga nanay, amo daw po ini an aton mga viewers hiton aton vlog. Ngan an mga kabataan, inakilala da man ha aton kay siring pa nira, gin-aagawan kuno nira hi iya nanay hit cellphone, lalo na hiton gab-i. Kaya nakilala kuno hira hiton mga Llorentehanon vloggers, o, di ba? So, matikang kita guys didto han may waiting shed pa left side, tapos dire-diretso amo po iton dida an dulo, tapos dinhi naman an nabubutnga nga kanto. Pagdatong naman ngadi hiton left side, adi naman po an ira daycare center. Adi na kita dapit han dulo, tapos didi makikita na an ira daycare center. Amo po ini an ira daycare center, guys. Ngan may naman dalan paunhan. So, aton naman sususugon kay adi gihap an ira eskwelahan, an ira Barangay Macaanga Elementary School. So, adi na kita, guys, han Barangay Macaanga Elementary School. Aton po ini sinulod, kaupod an aton mga tour guide nga kabataan. Waray talaga ini hira bubulag ha aton. Talaga nagsinunod-sunod la ini hira paglibot han ira barangay. So, amo ini an ira eskwelahan. Kamaupay han ira mga agianan kay simentado an ira aragian pasulod han eskwelahan. Pakasulod han ira eskwelahan, guys, didi han may natutuo, amo ini an ira mga classrooms. So, may-ada naman niya sirong didi hiton gawas. Kon halimbawa magmauran, makakasirong an mga estudyante. So, kon mapapansin naton an ira eskwelahan, guys, in may-ada maupay nga view, may maupay nga mga palayan nga makikit-an. Nga dida hiton butnga, may-ada nira stage, an ira stage daw is nagagamitan la kuno hin mahuraw. So, iton ira daman plaza, guys, is diri pa naka-covered court. An mga ganap siguro nira, parte hiton activities sa eskwelahan, ada na la siguro hini hiton ira mga rooms, kanya-kanya nga rooms. So, ayan, guys, an iba nga mga classrooms han Barangay Macaanga Elementary School. Kon mapapansin niyo, mahawan, malinis. Waray na po hiton mga estudyante kay naka-timing kita han aton pag-vlog han lugar is parauli na han aton mga estudyante. Kaya hayahay kita magpinan-video han ira eskwelahan, guys. Amo po ini an Barangay Macaanga Elementary School. Guys, pakagawas naman naton ha eskwelahan, an diretso nga dalan in pakadi naman po han ira plaza. An ira plaza in waray pa po covered court. So, amo po ini an itsura han ira plaza, guys. Kon mapapansin naton, mga poste pa la. Sana it sunod nga aton pagkanhi in may-ada na nira atop parehas hiton mga iba nga barangay, ano. Ngan dinhi han ira plaza in makikita gihap naton an ira simbahan, adi hiton ligid. Amo po ini an ira simbahan, guys, ngan aton sisilipon didi ha sulod an kamaupay han ira simbahan han Barangay Macaanga. So, kon mapapansin naton, guys, malinis an ira simbahan, halata talaga na may-ada talaga paraglinis hiton ira church. Ngan tahimik la an lugar. May-ada kita nagin kaupod nga mga kabataan, ginkukulit kita nga updan kuno naton hira ngadto han ira pariguan nga sapa. Kay kon waray kuno tubig dida han ira barangay, amo an sapa an ira source han tubig. So, amo daw ini an ira pariguan, labahan, nga hin pinagkukunan hin tubig. Hin waray tubig hiton ira barangay. So, ayan lamang po for today's video, guys. Sana magustuhan nyo an aton vlog han Barangay Macaanga, Llorente, Eastern Samar. Damo-damo nga salamat han iyo suporta, guys.